Moveshon den konstrukshon i tambe nos turismo ta kresiendo. Esaki ta trese ku relativamente bo ta mira ku e lokualnan ku ta sali for di turismo, kual ku ta apartamento, kamber, negoshinan den horeca, tambe restaurant, etc., ta wòrdu konstruí òf remodelá, etc., pasobra tin un turismo kresiente i tambe esei bo ta mira bèk tambe den e pronóstiko di sifranan di Banko Sentral, kual nan ta indiká ku Kòrsou su ekonomia pa 2024 lo tin un kresementu di 4.8% si sigui riba e trend ku ta bayendo aki. Pero banda di esei, edifisionan di gobièrnu tambe, gobièrnu ta bezig ta remodelá esakinan. Plaza Rondó ta un kaminda ku ta kai bou mi responsabilidat. Nos ta bezig ta renobá esaki, hasié muchu mas atraktivo i asina bo ta yuda hisa e henter nivel di área di Punda i tambe di Skalo. Anto tin mas invershonista ku ta biniendo Kòrsou, ku ta mira potensial, anto bo ta mira hopi mas desaroyo den henter área di Punda i bo ta mira tambe edifisionan manera De Wharf ku a wòrdu konstruí riba e kade banda di Kleine Werf, tur ta aportá na e totalidat di e kresementu. Anto awor aki nos ta bezig huntu ku DMO, organisashon di Punda, pa asina bini ku mas fasilidat di internet i krea muchu mas ambiente den Punda. Ora nos papia di lokual ta invershonista aki, no tin sierto insentivo di parti di gobièrnu, insentivonan fiskal, tax holiday? Si, esei tambe nos tin den nos sistema, bo tin parti di tax holiday, kaminda esei tambe ta wòrdu duná dependé di kuantu invershon ta, etc. Anto esei tambe tin insentivonan ku bo ta haña, pero banda esei tambe empresarionan chikitunan tambe gobièrnu ta duna insentivo pa nan por drenta tambe den e negoshi pa asina partisipá den henter kresementu turístiko aki. Tin diferente tipo di insentivo, pero ora bo ta papia di konstrukshon grandi, invershon grandi, tambe nos tin esei pa tantu lokal i invershonistanan for di afó. Un fenómeno pa asina ta ku den sentro di siudat hopi biaha porque mira òf ta desaroyá condominios, por ehèmpel, werf asina. Kon boso ta tene kuenta ku lokual ta vivienda sosial? Hopi biaha bo ta purba di tòg atraé esaki, pero tin kompleho. Tin maneranan, mekanismonan ku a traves di un tax holiday òf un insentivo fiskal ku tòg por duna un mihó preis pa lokal por ta? Bon, lokual ku nos ta bezig kuné pasobra hopi edifisio den Punda ta den mannan privánan, anto bo ta purba moda di antes tabata hopi di edifisio abou tabata pakus, ariba tabata magazijn. Awor ku nos a duna insentivonan tambe pa ta den negosiashon ku e parti aki di belasting ku ta kai bou di minister di Finansa, kual insentivonan por bini pa asina krea muchu mas bibienda. Dus esei ta bai trese kuné tambe ku tin plannan tambe pa bibiendanan sosial, pero bo ta konsentrá muchu mas riba studenten òf hendenan ku ta biba temporada korto, pasobra tòg den bo sentro di siudat e bida di famia hopi bia dor di e drukte, etc., hopi bia esei nan ta biba afó, pero tòg wèl bo ta haña hopi bia un pareha su so òf un hende ku ta pa un periodo korto ku ta stashear, nan ta biba mas tantu den sentro di siudat. Anto hendenan ku ta bini di afó pa korto verblijf, etc., tambe bo ta haña den sentro di siudat. Dus awor aki ta desaroyando e bibienda mas tantu pa asina bo sentro di siudat haña muchu mas bida tambe. Dus esei ta lokual ku ta hasiendo. Anto e bandanan bo tin e insentivonan fiskal ku mi no por menshoná tur for mi kabes, pero mi sa si ku mi kolega ta trahando riba esakinan pa hasiel muchu mas atraktivo den e sentido ei pa asina haña mas hende bin sentro di siudat.